Bana ba ka ba ratehang, ke a le dumedisa ka lebitso le letle la Morena Jesu, amen. Le dumediswa ke Ntate Moribe Lethapa, ke ntate wa Mokreste ya lebeletseng mokgutla wa bobedi ya Morena Jesu. Re tlo tla re ba le nako e ntle le lona, re arola ditaba tse molemo, re sheba ditaba tsa lentswe la Ntate Modimo. Ke lakatsa hore metswallenyana ya ka, pele re ya kae kapa kae, re tle re meme Ntate Modimo, re bule ditaba tsena ka thapelo, ha re inamiseng dihlooho thapelong. Ntate wa rona ya ratehang, ya mosa, ya lokileng, ya mahodimong, re a o boka le ho rorisa letsatsi la kajeno, tsatsi le letle le entsweng ke wena, le re tla nyakalla le ho thaba ke hona ka lona. Meahoelo ya hao ntate, o lentswe la hao le reng e metjha hoseng ho long, e re le kano tla fihla jwale. E ba le rona ba le bana hohle moo ba buileng ditaba tsena tse molemo, ba le hona teng ka lebitso la Morena Jesu, amen. Mohi ya ratehang, ngwanaka e motle, ke o memela hore re tlo ba mmoho, re tlo bala lentswe la Ntate Modimo kajeno lena, mme ke tlo letsetsa thuto kapa pale ya nnete e hlahang Bibeleng, bukeng ya Dikronike tsa bobedi. Dikronike tsa bobedi, kgaolo ya 20. Buka ena Dikronike, kgaolo ena 20, e bua ka ntwa e ileng ya ba teng pusong eo Morena Jehoshaphat e ne le yena a neng a busa, Morena Josaphat, lona le tla mo tseba ka sekgowa Jehoshaphat, Morena Josaphat. Morena Josaphat, Bebele e re o ile a bolellwa hore ho na le sera se re futuhelang, se bile se le kae haufinyane le Juda, haufinyane le Jerusalema, se futuhile hampe haholo. Ntho ile ya etsahala ke ena ke hore setjhaba sa ba Moabe le setjhaba tse ding ba Ammone le ba Moane ba ile ba kopana, ba re ha re futuheleng batho bana, re ba qeteng. Ditjhaba tsena ke ditjhaba tse bana ba Israel ha ba hlaha Egepeta, ha Ntate Modimo a ntse a hlola ditjhaba tse ding, ya ba hothwe bana ba tlohelwe. Jwale ha ba se ba tlohetswe ke bana, ba se ba batla ho tswela setjhaba sena sa Ntate Modimo matla, mme Ntate Modimo a tla itlotlisa le ha o le jwalo tsatsing lena. Re tla bala temana ya 3, yona e re Josaphat a tshoha, a hla batla Jehova, mme a tsebisa Bajuda bohle hore ba itime dijo. Morena itse ha utlwa taba tsena a tshoha, a tsebisa Bajuda bohle a re ha re itimeng dijo, ha re batleng Jehova. Hothwe yena a hla batla Jehova ka ho itima dijo. Ke batla moo re tla utlwa hore ho ile hwa mengwa batho bohle, ho kenyeletsa le bana, ho kenyeletsa le lona, yaba ho kenwa ditabeng tsena tsa ho itima dijo, ba tlwa Jehova. Temana ya 13, 13, e re Bajuda bohle ba ema jwalo pela Jehova, hammoho le bana ba bona ba banyenyane, le basadi ba bona, le bara ba bona. Ba ema ho Jehova, Bajuda bohle le bana ba bona, le basadi ba bona, le bana ba banyenyane. Metswalle ya ka, nalaneng ya Efankgedi, bana le nkile karolo e kgolo
wena ngwana ya mametse ditaba tsena, thaka tsa hao di nkile karolo e kgolo tsa tsebisa batho ka Jesu ya tlang haufinyane. Le batho ba bohlokwa bana ba ka, le ka etsa mosebetsi ha batho ba baholo ba phathane ba sa etse mosebetsi. Le ka etsa mosebetsi ona hobane le na le bokgoni, le ka kgona, le na le dintho tsohle tseo Ntate Modimo a le fileng tsona hore le etse ditaba tsena. Metswalle ya lona e ka tseba ka Kreste ya tlang haufinyane, ya ba le ya e bolella, mme Kreste ha a tlang mohlang a tlang o tla re, ke a o amohela mohlanka ya kgabane, o bile kgabane nthong tse nyane, jwale kena mmusong wa ntate oo o lokiseditsweng, o tlo fumana kgapo ya hao. Ntwa e, bana ba ile ba elellwa hore na Ntate Modimo o sebetsa jwang, o tla sebetsa jwang. Hobane ntweng ena ya ba ho sebediswa e mong, Jahasiele mora wa Sakaria, mora Benaia, mora Jeiele, mora Mathania molefi, wa bara ba Safe, wa mo tshwara hara phutheho. A re, mamelang lona Bajuda bohle, lona baahi ba Jerusalema, le wena morena Josafate, ho itswe ke Jehova, se tshabeng, mme le se ke la tepeletswa ke sera se seholohadi seno, hobane ntwa ha se ya lona, ke ya Modimo. Tsebang taba ena, jwale ho thwe ya ba ho hlotjhwa batho, monne ba fuwa ditaba hore a di tsebise morena, wa thwe ka pele ha o eme ba dibini tse apereng hantle, ba lokisa masela, ba lokisa diaparo tsa bona tse aparwang ha huwa kerekeng, ba batle. Hwa thwe lona hwa lona e be ho bina fela, ba qalella ho binela Jehova, ba re bokang Jehova hobane mohau wa hae o hlola ka ho sa feleng. Bokang Jehova hobane mohau wa hae o hlola ka ho sa feleng. Ba phamisa mantswe. Tebara 19 re balefi ba bara ba Kehate le bara ba Bakore ba ema ba boka Jehova Modimo wa Israele ka mantswe a maholo, ba hweletsa, ba tsoha e sa le ho sasa, mme ba tswela nqa lefelleng la Tekoa, ba re ba sa tswa Josafate a ema re, mamelang lona Bajuda le lona baahi ba Jerusalema, ke re tshepang Jehova Modimo wa lona, le tle le tiye, le dumele baprofeta ba hae, le tle le atlehe. A etsa morero le setjhaba, ya ba beha dibini tse tla binela Jehova di apere ka bokgabane bo kgethehileng, di eteletse pele makgotla pele di re, bokang Jehova hobane mohau wa hae o hlola ka ho sa feleng. Bana ba bona ba ba le maiphihlelo a ha Ntate Modimo a hlolela setjhaba, e seng ka lerumo, e seng ka eng kapa eng. Ba sa lebotho le sa apara di-camouflage, le apere ka bokgabane, ba bona tlholo ya Jehova. Bana ba ba le maiphihlelo, ba bona ditaba tsena tse molemo tsa ka moo Jehova a hlolelang batho ka teng. Bana ba ka, le karolo ya lebotho la Ntate Modimo. Ha le lokele le be ka thoko ditabeng tsena, le karolo ya lona. Ha le batho ba Modimo ba ka hosane, kajeno lena le bohlokwahadi. Lentswe la Modimo le re, Morena Jesu ya ba o re, se thibeleng bana ba leseng ba tle ho nna hobane mmuso wa mahodimo ko wa ba jwalo ka bona. Ka mantswe a mang, re lokela re le batho ba baholo ebe re ntse re sheba ho lona hore na ebe Ntate Modimo o batla ho etsweng ha ho tla tsamauwa ka lentswe la hae. Le bohlokwa le bohlokwahadi, nkang karolo, itahleleng ka setotswana, kenang ka matla tabeng tsa Ntate Modimo, le lebothohadi le bohlokwahadi.
lebotho le sa eng ka tshobotsi, lebotho le nang le lerato leo, lerato e leng Ntate Modimo, lerato le senang moedi. Yaba setjhaba sena sa Juda ka lebaka la ho batla sefahleho sa Ntate Modimo, ka lebaka la ho tlatsetswa le ho kopanela ditaba tsena kaofela ha sona, ho ena le bana ba banyenyane, ho ena le basadi, ho ena le bohle, yaba Modimo wa se hlolela, a se hlolela e le yena ya lwanang. Ke thuto e re fang hore Ntate Modimo o tla re lwanela dintwa tsa rona. Se ke la lwantshang bana ba bang bana ba ka, Ntate Modimo o tla le hlolela dintwa tsa rona, hobane ntwa ke ya hae. E kaba diqholotso tse bang le ba le tsona sekolong, e kaba diqholotso tse ba le tsona metseng, e kaba diqholotso tse le ba le tsona malapeng, e kaba diqholotso tse le ba le tsona le dikerekeng, Ntate Modimo o teng, o tla le hlolela. Ntwa ke ya hae, ha hloke ho lwanelwa ka lerumo le ha e le ka sabole, o tla le hlolela. Morena a le etse hantle, a le ruise molemo o sa feleng. Ke a rapela ntate wa rona ya mosa ya ratehang ya mahodimong, bana ke bana ba utlwile ditaba tse molemo tseo di entseng o di etsa setjhaba sa Bajuda o se Israele mehleng ya morena Josafate. Ditaba tse molemo ntso le ka mora tsona hore o ka di etsa le hona jwale. Ba utlwile, re utlwile ha mmoho le bona, re etse hantle, ke yona e tlotlise maphelong a rona, lebitso le matla la morena Jesu re a kopa ra leboha, amen. Bana ba ka ho fihlela nako e tlang, Ntate Moribe, Sesotho Sermons and Programs, moifo ohle, hore morena a le etse hantle. Ke a leboha, ke nna ya reng bye bye, morena a le hlohonolofatse.